Baibal Cathiang rel ka duhmi phun hnih a um. Pakhatnak hi sau deuh in ka rel lai. Marka thawngṭha dal 12nak caang 33 in ka thawk lai i caang 17 ah ka dong te lai. Farasi mi tlawmpal le Herod mi tlawmpal kha Jesuh cu a bia in tlaih i zuam awkah an hei thlah hna. A sinah cun an ra i an bia he ṭha tein ngai u. Saya, nang cu lihchim hmang lomi na si. Mi hme mi ngan ahohmanh an mithmai na zoh hna lo. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak tu kha a ning tein na cawnpiak hna ti kha kan hngalh. Cucaah cun Rom siangpahrang sin i ngunkhuai pek hi kan phung he aa ralchanh maw ralchanh lo kan chim tuah. Ngunkhuai cu kan pe lai maw pe lo dah an ti. Hlen an timh kha a hngalh i zeicahdah foih nan ka timh len ko. Ngun tangka pharkhat in rak pu u law ka zoh tuah lai tiah a leh hna. Pakhat an rak pek i aho hmai le aho min dah mah hihi an si tiah a hal hna. Annih nih siangpahrang hmai le min tiah an leh. Cun Jesuh nih a si ahcun siangpahrang ta a simi cu siangpahrang cu va pe u law Pathian ta a simi cu Pathian kha va pe ko u tiah a ti hna i an ar ṭhup ko. Pahnihnak rel ka duhmi cu Luka thawngṭha dal hranak caang 20 le caang nga in caang 20 le caang 8 tiang ka rel lai i a tuanbia kha rel ti loin 28 35 tuah khan ka va kal te lai. Cun phungbia cawnpiaktu sasa pakhat a ra i amah kha foih a hung zalh. Aa thawh i, "Saya, zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai?" tiah a ti. Jesuh nih a leh i, Cathiang nih zeitindah an chimh i an chimmi cu zeitindah a sullam hna na leh? Naa lak ning a si, tiah a ti. Mipa nih cun a leh i, Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na nunnak dihlak le na thazaang dihlak le na ruahnak dihlak in na dawt lai i na innpa zong kha nangmah naa dawt bantukin na dawt ve lai, a ti, tiah a ti. Jesuh nih cun, na bialehnak a hmaan, cucu va tuah law na nung lai, tiah a ti. Caang 34 in ka van nolh ṭhan lai. A hei fuh i a hma cu ahcun chiti le mitsur hang kha a thuh hna i a men hna. Cu mipa cu a saṭil cungah khan a chuan i khual riahnak inn pakhat ah khan a kalpi i cuka ah cun a zohkhenh. A thaizing ah cun ngun tangka phar hnih aa chuah i riahnak inn hngaktu pa kha a pek i amah hi ṭha tein rak zohkhenh law amah caah na lio heumi vialte cu hi, hi lei ka rak kir ṭhan tikah kan pek ṭhan lai a ti, tiah a ti. Cun Jesuh nih cun a thawh i, hi mi pathum hna lakah aho hi dah damiah nih an tlaihmi pa innpa kha a si tiah na ruah, tiah a ti. Phungbia cawnpiaktu sa nih cun amah a zaangfahtu kha tiah a leh. Jesuh nih va kal law cu bantuk cun va tuah ve, tiah a ti. Kan Baibal cauk ah Marka thawngṭha hi Gospel pali, thawngṭha pali a ummi lakah a hmasa bik ah an ṭialmi a si tiin an hmuh. Gospel pali lakah hin pakhat Johan thawngṭha hi hawi dang ṭial ning in a ṭial lo. A dang pathum Matthai, Marka le Luke hi an ṭial ning ai khat. Cucu Mirang te nih synoptic an ti i mit pakhat in hmuhmi ti si. Cu Marka le Luka le Matthai karlak ah a pakhatnak an ṭialmi ti an ruahmi cu Marka hi a si. Cu Marka thawngṭha nih hin a biapi setsai lomi tam a ṭial lo. Luka bantuk a si lo mu. A biapi setsai lomi tam a ṭial lo pinah tawi tete in a ṭial Marka thawngṭha hi. Cu lakah cun khuaruahhar ngai a simi cu ngunkhuai kong hi a si. Ngunkhuai hi Israel mi nih an hua tuk. A ngunkhuai a khawltu hrimhrim hi mifir phun ah an ruah hna. Jesuh Khrih kha ngunkhuai khawl hi an ṭhut an thinhang. Hi mifir hna he ziah an ṭhut ti si. Zakia kha ngunkhuai khawl a si tikah Jesuh a zoh ngam lo i thing cungin a kai i theipi kung cungin Jesuh nih rong ṭum a timi pa kha si. Tuchun ah na inn ah ka tlung lai timi pa kha si. Sinain Judah mi nih an huat tuk tik hna ah Bawi Jesuh Khrih kha foih an timh i cu foih an timhnak zawn ah cun atu ah hin mi zeidah an i ṭuai ti ahcun Farasi mi tlawmpal Herod party pawl Mirang holh in party ti bak ai tel hika ah cun mi ti lawng um i mu. Herod mi le Farasi an i ṭuai i Jesuh kha foih an timh. an foihnak bia zong hi ka rel ning kha si. Nang cu lih na chim lo, cucaah cun lih kan chim hlah ti khan duhmi si. Mi hmai zong na zoh lo, cun kan hmai zong kan zoh hlah. Cun Pathian a ṭihmi na si, cucaah na kan hleng la ti kan zum lo. Cucaah ngunkhuai hi kanmah ram lila keimah bia si mu atu hi cu kanmah ram cia cungah kan ummi Rom cozah pi va pek ding cu dah si khawh lai. Kanmah kan ram kan pek cu phundang te a cucu Rom cozah va pek cu si kho lo. Cucaah cun Moses nawlbia nih a awnh lomi zei ruangah dah ngunkhuai kan pek hong kan let ti si. Jesuh nih lih zong chim lo, mithmai zong zoh lo, Pathian ṭih bu tein pharkhat van chuah u a ti hna i phaisa fangkhat an chuah i aho mui dah cuang? Caesar siangpahrang mui. A si ahcun amah mui cuangmi cu amah pe u, ngunkhuai pe u ti bak si. Laimi hi ngunkhuai pek duh ve lomi kan rak si. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih ṭha tein a kan chimhmi keimah bia si bak lo hi. Bawi Jesuh Khrih nih ṭha tein a kan chimhmi cu ngunkhuai hi pek awk in tiah an timi si ahcun ngunkhuai pe u ti kha ṭha tein a kan ti. Siangpahrang mui a cuangmi cu siangpahrang mui pe u. Tuchun hi CBC USA CDF Supporting Committee nih ngunkhuai kan in kholh hna. Ngun, zeiruang ah dah ngunkhuai kan in kholh hi timi kan chimh hna la. Ngunkhuai kan in kholh hna, Jesuh zong nih pe u a timi ngunkhuai kha kan in kholh hna. Jesuh le bang cu Caesar dawh va pe u ti cu mu Israel mi hna Judah mi hna siangpahrang Herod va pe u a ti lo. Lehlam in CDF Supporting Committee nih ngunkhuai kholh in an rat tikah hin a sullam lo in an ra lo. Cu a sullam cu tampi ka chim la lo. Pahnih thum te lawng ka chim la. Pakhatnak, ka hawipa American ah hin ka va ton. Ka va ton ti cu ICBM rian ka ṭuan lio i ka khualtlawnnak ah ka va ton. Bia kan i ruah zan ah an inn ah ka tlung le kan nupi le kong kan ceih. Nan i si bal maw hei ti bantuk kan ceih la kei cu kan i si lengmang ko ka ti kan nan si nu hen kan i si pah lengmang ko chimh hi ngai lo tuk le ani hi a pumrua bantuk sala lungpuam ngai ka hei ti le mu. Ka hawipa nih nang te nan i si bal maw ka ti le a kan i si lo nain voikhat cu ka ṭah ter ti. Ka dua zeitin ve sik lo cu na ṭah ter ti le kan chim la ti. Malaysia interview an kan auh ti. Interview an kan auh i hrokhrawl chim chinchap mah thluak thluak chiat chimchap kan thinphan chinchap a zeizong vialte khai ca ai cawh le kan vong ṭhu le keimah an khal hmasa ti na min an ti le ka chim khawh ti na nupi min an ti le kai ruat ka thei bak lo ti ziah ka tuan na theih lo e ti le a duh cu dawh si fam cu ka zeiti hmanh ka ti kho ti lo le hrokhrawl chinchap keimah chinchap thuak chian chinchap thinphan chinchap minute pathum hrawng ka ruat le dum pipin chim khawh ti lo ahcun zeiti awk ṭha le lawi ko an ti kan i chawn bak lo ti kan nu hen taxi cung kan kai le a ṭap vuai mai ko ti me cu a mitthli ai tlak le ṭap thluam e kan nu zei kan ti hnga ka ngaithiam ko ti le zong a duh lo a cu nupi min cel ngel va theih lo nangmah va zong ah hin kan duh lo e a bantuk thluak chiat le ti silo ka thinphang tuk le si ko e ti nupi min philh buin American a rami hna ngunkhuai tal nan pek lo ah zei nan tuah la ti si si ko CD, CDF supporting committee nih ma cucu si ko nan thiamnak in American rami nan si lo hi nan fimnak in a rami nan si lo hi rian na ṭuan khawh ruangah H1 na si lo hi atu hin aw kan lungchung tein Laitlang lei ralzam hi kan neh sawh ziar hna khai aw Lusei ah an zaam hei ti maw thau ah an zaam ti kan lungchung te kan neh sawh ziar hna cu nangmah zong keimah zong ralzam dawh kan rak si ve kha IMO bek in dawh kan hong tlun ve kha Khakha cu bantuk a ummi nih a cu ngunkhuai na pek duh lo ahcun aho nih hme kan ram cu khamh ti la? Ṭha tein ruat. Keimah zong khi ka si ve. Ka si ve. Ralzaam Khrihfabu um hlah selaw American pastor ka ṭuan kho lo cu. Ralzaam Khrihfabu nih hin dawh R1 visa an rak ka pek ve cu. Cu ralzaam thawngin lahkhah ei ve mi nih hin tax ka pek ve hau ko. Ngunkhuai an ka kholhmi cu ka pek ve hau ko. Cucaah cun a hmasa zeidang ka chim hlan ah ka van chim ta la. Keimah nih ka pek hmasa la. Thong thum ka van i ken. Pu Thawng Za Lian hong ka hlam piak law hoi kan hong ka loih khan law ralzam pastor ka si ruangah ka tax pek ve mi mu ngunkhuai ka pek ve mi hong ka hlam piak law tiah hong ka cohlan piak law tiah kan kan nawl. Mah kha kha phaisa ka ngeih ruangah ka pe lo credit credit card ta kai cawi. Cawi ve cio u. Zeiruang sa cawi herh ti kha donghnak ka chim te la. Credit card ta ka cawi le ka pe ko. Na sinu nih phaisa kan neih ṭung lo ti lengmang ka cawi ka ti khoi ka na cawi ti ka chim duh lo. Ti ahcun a cham a cham tu ka hei cham te ko la le amah va theih zong hau tin ka ruat lo le nan nupi le zong ka tam tuk va chim duh na la u. Credit card kha va cawi lo va pe ko u. Jalan Imbi kha ka hong phan ve bal. Jalan Imbi nan timi kha mu. Cheras lei zong ka hong phan ve bal. Jalan Imbi khan Reverend Biak Kam a kan thihtak cang ralzam in sihhmuh a kan thihtak cang. A hong tlung ve. A fanu kha New Zealand kal ding sila va thlah. A hong tlung le a ka chimhmi cu nan sipa Jalan Imbi kha na kal bal maw ti kal bal ko ka ti. Kha bantuk Jalan Imbi i Laimi vialte passport zong ngei lo, ID zong ngei lo, hmat pungtin zong ngei lo. Rengkun ah hin aw, Sule ah khan kha bantuk khan i chok hna selaw an dihlak in an tlaih vek hna la ti si mu awl in a chim mu an tlaih vek hna la ti thong ah an thlak vek hna la. Muslim kan rem lo cemmi an hmurhmul kan hmuh i nam tong hna i kan hnga maw ti kan ruahmi hi Muslim pawl hi vancung khua a kai lo ding ti hell ram i kan lung chungin kan thlak tawnmi hna dakaw. Jalan Imbi ah nan duh le zu nan zuar, nan duh le sanpioh nan zuar, nan duh le rawl nan zuar, nan duh le nan i vua. Cu tluk luat let in an chia khotu hna kha Bawipa nih Muslim cozah a hman hna i cu bu in America na phanmi dakaw nan si cu. Kei hna hi American kal duh ah passport ka sok le ka thin a phan ning hi Dr. Do Sian Thang nupi he kan sok le kan hmu sual la lo ti kan phang tuk le kanmah pahnih te lawng thong kan zakua 80 kum kua a khun u si ṭhan ah kan passport an van kan pek a senmi te kan van tlaih cu kan celh lo le kan pahnih in mitthli tla in kan pahnih te lawng dakaw thla kan cam cu. Visa hmuh khawhnak ding ah hin Savung Lian ti mi le bang nih cun aw hi ka han pastor a ṭuan kho khi va hal te u. American visa hmuh hi vancung khuakainak in har deuh ti. Vancung khuakai tam cu kan zumh le pei kan kai ko la cu ti. A zumh mi poah kan kai ko la ti ko cu te. Visa cu zumh zong ah hmuh khawh si lo ti. Ka ruat tawn Laimi mu. Malaysian zei visa zong hau lo, zei passport zong hau lo, vanlawng ticket kan nih hna cu kan cawinak kan thi dek, vanlawng ticket zong hau lo. A zei kan kal la ti zong thei lo i IMO vei te nan hei paih i vanlawng cungah lut u nan lut chuak u ti an chuak. Zei tha tein rawl an in pek hna le American ram ah kuami a rak ummi nan u le pawl nih American ah ready te bakin an rak in tuahpiak hna le special in Dallas le bang cu TV an, an cawkpiak hna, phaisa an ṭhet hna. Hnangam tein nan phanh khawhmi ka ruat tawn cu Israel pawl nih Egypt ram in Canaan an phanhnak nakin kannih Laimi kan phanh hi a let tampi in a fawi deuh. Zeihmanh khua nan ruat lo hme cu. Thla nan cam le si ko cu. Israel pawl cu kum 40 dawh ramcar ah an rak um hmasa kha. Din ei awk ngei loin dakaw an um le mana hna cung in an thlak hna cu. Ti zong a um lo le dakaw Moses nih lungpi a va sawh cu. Cu tluk har i an kalmi kha nannih cu rili ral, annih cu Egypt le Israel cu ramri lawng nih a dan hna cu aw. Kannih cu sihlah Pacific rili kan tan rih hi. Hi American ram ah dai tein an chiatu hna. Tuchun ni ah lahkhah ei cawk lo in an chiatu hna. Lai hni fenh cawk loin an petu hna, Lai angki fenh cawk aih cawk loin an petu hna. Hi Pathian Bawi Jesuh Khrih nan biakmi Pathian nih ngunkhuai pe u a timi hi ngunkhuai cu sawh zong si lo eh. Kanmah kan ram ca ngunkhuai dakaw si cu. Kan miphun ca ngunkhuai si. Kan chanhchuahnak hna ding ngunkhuai a si. Ralhrang kan dohnak ding a si. Ralhrang ruangah American na phan. Kan ram hi democracy bak selaw American cozah nih hin ralzam an in cohlang hna la lo. Kan ram ah ralhrang a um ruangah hi ka na phan, keimah zong ka phan ve. Cu ralhrang cu doh lo ahcun a tangmi kan miphun khi hlan lio kan tuar ning nan tuar la. Kan rak tuar lo nizan ah khan Reverend Rawl Lian Van Bik he Bible ca kan kawl le Hebrew 16 dal kua si ko rua tiah ka ruah. Sorry, Hebrew dal 16 cang kua si ko rua tiah ka ruah. Moses a va kir ṭhan i Egypt ram a ra phak ah khan Israel mi pawl an rak hrem tuk cang hna le Moses a bia hi an zum kho ti lo ti. Ma cu caang cu kan kawl. Kan ram an kan hrem tuk le an kan hrem le hrem lo zong kan thei kho ti lo. Kanmah te hna pawl zong hi punghman ah kan rak rel cu. Voikhat cu Halkha ka tlung le ruahpak lo piin kan hon kir lei ahcun UPC pastor pawl kha Pu Buai nih Pu Ral Buai nih Rangoon ah conference auh hna le an hong ve. Kan i thei lo. Kei hi Vailamtlang ka si caah Bualpeng le Vailamtlang lawng te an si UPC pastor pawl kha. Mandali lawng ah kan van i thei. Rangoon kal ding na si maw ti si ti le lehmat cawk zong kan thiam lo lehmat nangmah nih kan cawk piak ko ti le bus lehmat cu ka cawk piak hna, ticket ka cawk piak hna le cucu kan dihlak tein kan ṭhu ṭi. Ka hawinu a ka zulmi pahnih, kan inn i ummi pahnih he kan si le kan nih cu kan hmat pung ṭin te ka keih paoh ahcun kan chuah. Atu atu hen mu New York in San Francisco tiang khual tlawng law motor ka an zei bantuk keih hmanh um lo, na kal thluahmah ko la. Kan nih cu Hakha khualu ah an kan check caw, kan kaw khuapawng ah an kan check rih caw, khe Chindun tiva hlei kam an kan check rih cu, Mungzualon an kan check rih cu, Mandalay an kan check rih cu. Zong cu punghman ah kan rel. American mi nih cun an thi deng cang la, kan nih cu check phung ah kan rel cu. Mandalay cun zan ah kan kal le kan mit ku saling te bak a celh i kan celh lo lio ah min chian kan phak hlan ah an kan check hoi ai. Hmatpung tin nan ken maw tiah Mandalay tiang cu kei ka thei lo le UPC pastor pawl kan si ka ti lo. Hmatpung tin nan ken maw ti, kan i ken lo. Ei nan i ken ka kat pia te kan i ken. Nan kat pia cu a ngah hnga mi maw ti, a ngah peng ko hme cun an nih an hna ngam. E si ko ne se. Kei cu ka tum le ka hmatpung tin te cun an nih cu an hong tum le a rang kat pia rang te an van pia le an hong chuah mah ko. Zeitin hme si hnga? An kat pia cu ka zoh le United Pentecostal Church ti um cu. Kawl pawl nih khan United ti an hmuh paoh ah UNO ah an rel. An van a ṭhat ve ning. United timi paoh hi UNO an saruan ti le United Nation Organization ah an rel le UPC pastor an van ṭhat ve ning. Ka chim duhmi cu cu cheknak ah a ummi hi chek sawsawh si lo cu. Nan kalnak paoh hi kan in ven hna ti dawh si cu. Atu ah hin kan ram cu cunak fak cu nan um. Cunak fak cu nan tuar. Ngaihchia ngai in si aw. Ralkap nih an thahmi hna kan fale pathum kha thah sawsawh an that hna lo cu. An thih hnu dawh an lu hna an va chik hna cu. Hi ralhrang hi mak tuk. Atu nai ah kan senior pastor nih a kan chimh kha. Vei zong nih Pu Thawng Zalen zong nih a kan chimh kha. Kan pastor pa in kah piakmi hi an kap sawsawh lo cu. Zeitluk in dah an sual. A kut dong dawh an tan rih cu. A zungbunh te an duh. Ma cu hna kut tang ah cun kan miphun kha na unau pawl kha va um peng ko hna seh ti na duh le ngunkhuai hi pe hlah poi lo. Va um ko hna seh na chung le kha cu. Sihmanhsehlaw kha hna kha chanchuah rim an hau ti na ruah si ahcun tutan i CDF supporting committee nih an in halmi hna ngunkhuai hi zei maw zat ti cu pe ve ko hna. Leiba zong cawi ve ko poi lo cu, Kan cham khawh te ko la cu American ram cu leiba na cawi deuhdeuh ah an in cawih chin lengmang la ti dawh si fam cu. Na theih ko cu. Na credit a ṭha chin lengmang la cu. Acu credit ṭhat chinchap ngunkhuai pek chinchap cu miak tuk cu te ti khan ruah lehlam ding a si eh. Nizan ah tuzing ah CN, CNA CNN ka ngai talin Ukraine nu farual pathum America an hung phan. An fanu upacem hi kum 18 kum 19 si dawh a si. An sin an hei hal hna i a donghnak lei ah khan an fanu upacem cu a min kai chingchiah ti lo. Kanmah lei mui te a lomi zinglei panga paruk panga le paruk karah tadin a chimtu nu te khi va zoh te hmanh u. Khi nu te nih khin a halmi cu si le America na phan cang na ram caah zei tuah na duh ti si a timi cu atu bak hi ka phan le rian ka ṭuan kho rih lo. Keimah hi Ukraine khan tang ning law meithal i put ve ning law Russia pawl ka doh ve hna la ti ka duh nain nu ka si le an ka tanter sian lo le American ka hong phan. Rian ka ṭuan bakin ka rian ṭuanmi hi Ukraine ah ka kuat la ti ko. Zeital bang va si ko seh, tar ca si zong va si ko seh, khatu ka cu keimah ka hei chimmi si mu. Tar ca si zong va si ko seh, ngakchia caw hnuk bu zong va si ko seh, an angki zong va si ko seh, diaper ca zong va si ko seh, thong in a ummi ca zong va si ko seh, zen thong zong va si ko seh, meithal zong va si ko seh. Ka ruat tawn, Bawi Jesuh Khrih nih ngunkhuai Caesar peu a timi hi Caesar nih meithal ai cawknak ve ko la mi cu hriamnam a cawknak ve ko la mi cu cucu kan nih cu kan phaisa hi kan pek lai hriamnam an caw sual hnga maw ti le cuti cun si hnga maw ti kan ruahnak ah kan tlolh viar cu. Cucaah cun tuak len duh hlah. Ukraine nu te nih hin pa sining law ka tang la ti cu. Kan nih nu he pa he America kan phan kan leiba cu kir hnawh bak ding a si. Na pum in na kir hnawh kho lai lo. Kan chawva in kan kir hnawh lai. Hi an kan thah cuahmah mi hmanh a kir hnawh huam lomi, a kir hnawh duh lomi, kei cu zeihmanh ka tuah la lo a ti a to ko mi cu nikhat khat cu zeitin dek nan i hmuh te la ka ti ko. Zeitin nan i hmuh la ti ka Pathian nih dan tat hna la ka ti lo mu. Zeitin dek nan i hmuh te ko la. Hi tluk in kan ram zong a tuar i thlantlang in thongkhat reng lo in khak ko cuahmah ko mi. A cu ko i to sawh ko ding cu aho nih hme celh la. Kanmah pastor hmanh nih kan celh lo cu kan thawh cu. Na senior pastor zong thong aa thawh ko la. Kan thawh cio ko la. A cu i to sawh ko cu a si kho lo. Ralzaam kan rak si ve timi philh hlah u. Laimi hi kaa dang ka thei kho lo. Thantlang peng kong cu ka theih pah. Thantlang peng hi a dik lomi a duh lomi kan si. Kan hram thok tein a hmaan lomi a duh lomi kan si. Thongkhat zakua 40 kum 40 kum ruk ah khan Mirang pawl nih hin kuli alakan rak phurhter hna. Force labor ti an rak ti. Kankaw ah thil an rak lakter hna. Keng bakin cite an phurhter hna, facang an phurhter hna. An vah paoh ah alaka bakin force labor an rak tuah hna. Phukha timi Faro nih a ummi saci nih hin governor pa nih Pinlung ah force labor nan hmang lai lo tiah bia chim ko ti kha an min fak ne pu le pi hi ti bantuk ka chim ti lo. Hrang Mang a chim. Hrang Mang te nih tlangpi Rothang an va chimh le hi bantuk si kho lo ti Rothang kha India ram in thong a tlaknak ah India zong an hmang ve hlei lo ti a hmuh le Faro nih meeting an tuah. Sandah kan piah la ti si. Kanmah lawng si kho lo an ti le Thlantlang peng dihlak hriangkhan ah a tawinak ka chim la meeting an tuah. Forced labor hmanh an rak duh lo. Ana i kuli phurhter hmanh an rak duh lo. Hriangkhan civui ah minung pasarih an thim hna le keimah ka theih tawk ahcun Saikah Mangdum khi chairman si le Vanzang i Pu Len Dun secretary si. Vei nih an theih hna, Hakha Vuanthok zung nih an theih hna le va tlai viar hna ti le palik tlaih an ra le minung pasarih tlaih ding si nain ah cun mam cu ti 120 tlaih ding an kal le Hakha thong ah Thonginn nih tlum hna lo vuanthok bawipa nih chuah hna u ti pasarih lawng u lut u ti lut hlah 120 an lut pe a ti kho ti hna lo. E luhter ko ne hna tu an luhter hna. An rawl pekmi kha thaw lo tuk le san dah an piah hoi. Rawl kan ul la ti si. Rawl an ul sual la ti phau tuk special an pek hna ti si. Pu Chawn Kio ṭialmi khi va rel hmanh u, ka lih ka chim lo. An tam tuk cang le va tlung u law pasi lawng tla ko ne hna seh ti le pasi an tla le a donghnak zong cu zong cun duh le pu len dun kha va tlung. Zeitindah sandah khanzu puai va tuah law tiah an an fial le sandah khanzu puai va tuah le kan ngol nai sai la lo. Cunglei zung ah governor tiah kan kal lan ti ti si le Pu Pu Chum Hnin le Pu Ṭial Hup Pu Ṭial Hup tu cu ka theih Sopum Ceu Lian Pu an kal le Falam ah Falam i a rak ummi district chairman pa nih a rak tlaih hna le Tingawng an ti rua ka ti Tingmawng nan ti kho la lo ti le kan ti khawh ko la kan kal la ti si le amah Tingmawng nih cun meeting auh le Laitlang ah force level um ti hlah seh tiah Rengkun governor nih thirhri bantuk le cu hnu cu um ti lo ti si. Thil dik a hmaan lo ahcun Laimi cu kan duh lo. Cu ruangah cun CNF zong hi kum 30 le kum thum an um cang. Thil hmaan lo an duh lo ruangah a si. Cucu ruat cio hmanh u. A hmaan lo ko ti nan theih ko mi kha hi ka hin um sawh awk a ṭha bak lo cu. Kan rammi kei hna hi ka nu hi kum 80 le kum thum kum li si cang. Ka nau le nih inn fate an sakpiak thlantlang ah cu zong cu um kho lo in thau ah an zamter ka thin an ning haw. Mak cu. Ruat cio ko nan chung le khan zam viar ko cu. A cutar. Reverend Biak Kam a cawl hmanh cawl kho ti lo. An zampi le thau ah. Sihmuh pawl le a si kho lo ee thau um cuan ti le sihmuh an lak le sihmuh a va thi. Ruat hmanh u. A cu zong cu va si kho seh na ti kho hnga ti kho lo dek. Lal Luai hi 1990 kum 20 lawng a si lio ah hin Mirang rak doh cang cu. A ruah tikah Lal Luai nih hin kanmah kan ram bak ah Mirang uk cu si kho lo ti. Hakha ah hin ka palh sual hnga maw? Hakha ram uk bawi hi Van Mawng ti si le ka lungchung um ti ning ah a min ka palh kho men. Kum 70 si cang le Zokhualei le Thlantlang lei kha hong kan bawm u tiah Mirang an kai tikah a hal hna le a hal khawh hna lo tikah kanmah kan i defend ve lan ti tikah Vanmawng kha cu rak doh loin Mirang pawl kha Thlantlang ah an lan ti si. Thlantlang an lan doh manh hna lo le an kir lei ah Thau ah India lei a rami Mirang he meeting an tuah an kir lei ah Hmunlipi le Thlualam kar ah Lal Luai nih rak doh hna si. Kan miphun, ka miphun, ka ram ah Mirang um hna hlah seh ti kha rak doh ngammi si. An hriamnam a ṭhat tuk caah a doh kho hna lo. Kum thum ramtang ai thuk kho. 1990 kum thum ah Hakha ummi vuanthok pa he lehhmat an thu. Cu zong cu a thu duh lo nain ka miphun an thi tuk cang. Keimah ruangah ka miphun an thi tuk cang. Ralkap nih an thah tuk cang hna tiah a ti i min an thu ti 1990 kum thum in kum za le kum 50 miphun dang nih an kan uk hi. Lal Luai dih in kan uk hi. 150 chungah hin keimah ka tuak ning ahcun kum 50 le kum nga hi Mirang nih an kan uk i kum 70 le kum nga hi Kawl nih an kan uk. Atu hi kan luat kho men. CDF Supporting Committee nih Siman King an kan suaipiak ning in cun tuchun hi kan luat ni a phat lai ni si cang. Ṭha tein American ummi Laimi nih million 30 kan thawh ahcun kan tei lai tiah an kan timi hi zum ko hna usih. Hi tal hi kan tei lo ahcun kan fanau vialte a kumkhua dong loin kawl sal an si ṭhiamṭhiam ko lai. Nangmah le keimah cu Hebru mi kan lo le ralkap nih an rak kan hrem tuk cang le a kan hrem le hrem lo hmanh kan thei ti lo hi. Chanthar nih cun an celh ti lo hi. An hremnak hna hi. Cucaah hi hna hi sal luat khawhnak dingah cun ngunkhuai kan pek a hau ko. Tu hi Mirang holh cun last chance a si. Final chance a si. The best chance zong a si. A ṭha bikmi caan zong a si. Tuchun i kan luat lo cu kan luat ti lo. Atu chun hi Makuai dai he, Sakaing dai he, Kazapi ne he, Karenpi ne he, Kachinpi ne he, Chinpi ne he kan dihlak te kan dohmi a si. Amah Kawl tiah kan ruahmi Makuai le Sakaing hrimhrim nih an doh le Makuai le Sakaing nih an kham ruangah kan Lairam ah ralkap tam an kai kho lo. Cu zong cu nan theih. Kaza lawng si lo, Karen zong nih an doh rih. Kachin an si rih. Tuchun ni hi a donghnak a khuihzi kan neihmi si. A cu hmanh in a vai tel duh lo ahcun chim awk ṭha lo. Cu mihrut ti ding si. Hi mihrut pa va um si a, hi mihrut nu hi va um si a, hi bang hmanh ai tel khawh lomi cu ti ding si. Catlap an in pekmi hna kha min thut zong hau lo ka ti, keimah bantuk khan check ṭial law pe ko hna poi lo. Na cham khawh rim la bia kai kam. Credit cu kan cawi tuk ko me cu, inn man man me na cawi cu, ting hnih ting thum me na cawi cu, a cu thong thum cawi cu zia na ngamh lo kan miphun caah. Cu ruah ding a si. Na khuavel na chimmi hi a khuavel tuk nan ti sual hnga maw? Na chimmi hi a vawlei tuk nan ti sual lai. Bawi Jesuh Khrih leirawltu dingah Luka thawngṭha kan relmi ah khan phungbia cawnpiaktu saza ra ṭhan. Cu phungbia cawnpiaktu saza cu atu chan holh cun sihni lawyer pakhat a si. Cu pa nih cun ka tei bak la tiah a ruah cu mu. Zungzal nunnak hmuhnak ah zeidah ka tuah lai ti a biahalmi. Zungzal nunnak hmuh khawhnak ah zeidah ka tuah lai ti. Ziah Bible ca na rel lo maw tiah ka rel ko ka theih ko ti si. Zeidah a si a ti tikah khan na Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak na ruahnak dihlak na dawt lai ti kha le na innpa cu nangmah lila na dawt lai ti kha si. Cucu va tuah. Pathian dawt kha cu va tuah awk ṭha lo lungthin si. Innpa dawt kha Bawi Jesuh Khrih nih a van fial ai. Zeiruang ah dah a fial? Zungzal nunnak hmuh duh ah. Keimah bia si lo aw, mei hi maw va ka tuaktan piak lai u ci. Jesuh bia bak dawh si hi. Bible cu bia si. Zungzal nunnak hmuh duh ah zeidah ka tuah lai ti. Ni innpa kha nangmah lila bantuk na dawt lai. Ka innpa cu hodah a si? Samaria miṭha pa tuanbia Jesuh nih a chim. Hi tuanbia si. A tuanbia kha tam ka chim ti lai lo. A donghnak bia ti tu kha chim ka duhmi si. Kha Samaria pa kha a zawmi pa cu hei hmuh. An vuakmi pa cu hei hmuh. A thi he a daw he a hna he ummi cu hei hmuh. A zoh ah hin a zoh kho lo. Pakhatnak chim ka duhmi cu Pastor Biak Kolh an kah nan hmuh khah. A kut dong an tanmi hmanthlak nan hmuh khah. Kan nau le lu an cikmi nan hmuh khah. Thlantlang a kanghmi nan hmuh khah. Nan um kho maw um kho lo. Khabu i na um khawh ahcun Levi na si tinak si ko. Tlangbawi na si tinak si ko. A hlan rak kalmi mu. Samaria mi ṭha pa cu um kho lo cu. A va ṭum lamthlang le a si le. A hma kha ṭawl piak. A hma ṭawl piak le a rang cungah a khin le a kal le hotel pakhat ah a va chiah. A va chiah le phaisa phar hnih a pek ti si. Kan Lai Bible calettu nih hin phaisa phar hnih ti. A ruah tikah hin hotel hi a man fak la ti a ruah. Phar hnih a za la lo ti zong a theih. Hi pa hi sau a kuah la ti zong a theih. Bawi Jesuh Khrih nih a chim hramhram. Samaria miṭha pa chimmi si lo hi. Bawi Jesuh Khrih nih dawh a tuanbia chim hi. A chimhmi cu hotel manager kha ka ruahnak ah phar hnih te lawng a ngeih le kha kan pek. A zat men la lo. Sinain a liomi vialte, a heumi vialte, hotel man vialte hi ka kir lei ah kan pek ṭhan lai tiah bia a kamh. Ka van rel hmanh la. A A thaizing ah ngun tangka phar hnih aa chuah i riahnak inn hngaktu pa cu a pek i amah hi ṭha tein rak zohkhenh law amah caah na lio heumi vialte hi hika lei ka rak kir ṭhan tikah kan pek ṭhan te lai. Fang hnih te lawng ka ngeih hi tampi kan pe kho lo. A ba in rak zohkhenh. Kan bat ka kir le kan pek la. Cucu tu chun ah kan in sawmmi hna a si. Na ngei maw? Na ngei lo men ko lai. A ba in kan ram kan bawm la. Samaria miṭha pa hi Bawi Jesuh Khrih nih a tuanbia a chimmi si i Bawi Jesuh Khrih nih leiba in midawt hi a kan fialmi si. Cucu zungzal nunnak hmuhnak ca dingah tiah amah nih a kan timi si ko Jesuh. Nan catlap te kha zoh ṭhan u law tuchun ah ṭha tein khua tuak u. Kan Lai holh ah hin mi nih an i fahsak ngaimi kan i fahsak ciomi cu mah hngal lo ti si. Nangmah le nangmah nai hngal maw? A zei ruang ah dah American na phak? Zeitluk in dah thluachuah van luh na ei? Thil pakhat te donghnak ah ka chim lai. Kan hnulei lio ah Zophei ah Zophei Baptist Church ah kai pum le Zophei pastor pa pakhat pa Laitlang in a hong tlungmi pa phung a chim. A chimmi cu ka ruat. A chimmi a telmi cu ka hong le a ti. Laimi Laitlang i kir ṭhan ka duh ko ti. Zeithla kir ṭhan na duh an ti. An ka ti le kutṭawl zong ka thiam lo ti. Zeithla kutṭawl na thiam lo ti. Merh hau lomi thil a um le ma cucu hawi dang cu an kut hi tin an thawn le an thawn pah ti chuak le he an i ṭawl le kei cu ka thawn le zong a chuak kho le kut ṭawl lo rawl ei hau hi bantuk ram um ka huam lo ti. Cu ram a ummi dawh na si hi kut ṭawl timerh hmanh phonh hau loin um meila hau lomi ram tappi hau lomi ram meipung a hau lomi ram rawl belbul a hau lomi ram ah dawh kan um hi. A cu hmanh i nai theih lo ahcun mah hngal lo kan si kho. Leiba in kan ram daw hna usih. Leiba in kan miphun chanhchuah hna usih. Zungzal hmun nunnak hmuhnak zong a si ti hi ka zumhmi tu zongah tlawmpal te chim ka duhmi si. Tampi kai lo.